Tabeuet asal usul corona nyoe. Peue sabab? Jikheun lé Cina, pemerintah Cina orang yang terkuat satu-satunya di dunia, senjata kah? Senjata keuh? Kekayaan keuh? Segala-gala hebat ureuëng Cina. Jibantai umat Islam leubeh seujuta, hana ngeulawan. Karena keukuat geukirém bacut corona. Boh takalon di Cina, ureuëng Islam geuduek-duek keudroe geuh. Nyang keunong peunyakét jéh keuh, jéh ka taikheun narék nyan bunoe. Sebenarnya, tapeugah, na peureulée bék, na bék keunong, nyan peunyakét-peunyakét Cina, nyan nyang ka nyan bék deuh keunoe, nyan peunyakét bak jih. Ha, bék jak nanggroe tanyoe. Seutop lé usiat turis lagée sebagian teumpat. Turis toh, nyang lagée nyan, meunyoe ureuëng beriman kan hana peunyakét bak ureuëng beriman, geujok peunyakét cit keu jih. Lagée peunyakét AIDS, peunyakét nyan keu awaknyan. Teuma geutanyoe hana po sibok. Ubat beugadôh hana nyan, hana peue ngantok nyoe. Nyang keu ilham geutanyoe bah hana iéleumé. Hana pakai-pakai masker. Ubat jih di taun nyoe, "Wa qul ja'al haqqu" kheun, azan, samadiyah, tahlil, meudoa. Nyang uduk cit hana payah peugah asai na taseumayang. Ngon nyang sagai. Teuma geutanyoe ilham, asai bék pakat beuet, jeuet. Bék pakat beuet. Kiban pakat beuet. Geujok peunyakét nyan keu jih. Meunyoe meunan, nyan peunyakét nyang peukan turis-turis nyang lagée nyan nyang kaphé, ci bék tamong siat u nanggroe geutanyoe. Bék jak tôb ureuëng Islam. Ban tateurimong turis nyan, cit ka tateurimong ijaba peunyakét keu geutanyoe. Peunyakét bak jih, kon bak geutanyoe. Nyan ka tatueng jih kan, nyan keuh bahaya mangat tateupeue, bék tatueng laju nyan ba peunyakét bak geutanyoe siat. Nyan keuh geutanyoe carông-carông tapi ulée ngeut. Ha? Ulée ka lheueh ulée ka bak tajak tamita carông, tapi wan hana iéleumé ngeut ureuëng. Ha? Jadi, segala-gala tanyong bak ahli jih. Nyang hak watée barosa geutanyoe watée darurat, nyan keunong peunyakét cacar. Meuninggai ureuëng Aceh jameun, dua pue seubab, peunyakét cacar dan ngon prang. Nyang hak geutanyoe barosa watée ru darah meunan, keunong peunyakét cacar. Pakon hana di Aceh? Nyan wat na rata sagoe na samadiyah, na ureuëng azan, nyan han keunong. Peunyakét nyan nyang meunan. Teuma sampai pakat beuet teuk, meungeut teuk geutanyoe. Ureuëng cukôp carông-carông inong, tapi ngeut, maté ngeut. Na peureulée bék keunong, nyan peunyakét kaphé-kaphé nyan jih trok siat bék teurimong sibagai turis bak geutanyoe. Nyan sagai. Nyang peureulée ureuëng-ureuëng hana peue jak, hana peue jak theun. Ha, na pakat bék keunong, nyan. Nyan pakat meudoa, pakat samadiyah, pakat tahlil, nyan han keunong insya Allah. Boh bék jiôh takalon di Cina nyan. Nyang ureuëng Islam na keunong. Oh, peue cit nyan inan mantong takalon. Memang nyan, bék pakat beuet meungeut teuk maté. Terima kasih. Hana jih.